Ühel kitsil peremehel oli sellepärast alati tüli ja meelehaigust, et sulased ja tüdrukud tema juures iial paika ei pidanud. Ehk ta küll nende käest rohkem tööd ei tahtnud kui teised, oli seal siiski see vahe, et ta teenijaile nii palju süüa ei andnud, et nad oleksid kõhu täis saanud. Kes veerand või pool aastat koerapõlve oli kannatanud, selle sundis nälg jälle hulkuma. Ja kui viimaks ümber kaudu avalikuks sai, mis pärast pere ära oli läinud, siis ei olnud ihtsal peremehel kogunisti enam võimalik sulaseid saada. Kaugel alutaga elas kuulus tark. Selle juurde tõttas peremees nõu küsima, viis targale kotitäie raha ning muud meelehead ja päris. Kas ei oleks võimalik leida niisugust sulast ja tüdrukut, kes vähema toiduga lepiksid ja peremest paljaks ei sööks? Tark kostis. Võimalik on see asi küll, aga see käib üle minu jõu. Seal pead sa vana peremehe juurde minema, kes sind üksi võib aidata. Seepeale andis ta pikemalt õpetust, kuidas mees kolmel neljapäeva õhtul natuke aega enne keskööd must jänes kotis ristteele pidi minema ja seal vilistama, et vana peremees tuleks. Katsu siis ise, kuidas kaupa saate, ütles tark. Mina ei või seal pikemalt mitte aidata. Aga ära lase ennast petta. Mees küsis, kust ta musta jänese pidi saama, ja tark käskis musta kassi kaasa võtta. Kui nüüd esimene neljapäev tuli, pistis peremees kassi kotti ja läks ristteele. Ehk tal küll natuke hirmu nahas oli. Ta vilistas ja ootas, aga kedagi ei tulnud. Viimaks vilistas ta veel korra ja mõtles, kui ta nüüd ei tule, siis olen asjata käinud. Tuules tõusis kohin, nagu oleks seppa lõõts puhunud. Siis nägi ta musta kogu ülal tuuleõhus lendavat ja hääl küsis. Mis sa tahad, vennike? Mul on must jänes müüa, kostis mees. Tule tuleval neljapäeval, mul ei ole täna aega sinuga kaupa teha. Ütles hääl ja seda maid kadus kogu vaataja silmist. Mees oli küll natuke pahane, et ta asjata oli käinud, aga mis see aitas? Ülemate vastu peab alam kannatlik olema. Teisele neljapäeval läks asi paremini korda. Sai ta esimest korda vilistanud, siis tuli väike vanamees kaelkott kaelas ja küsis. Mis sa tahad, vennike? Mees kostis jälle. Mul on must jänes müüa. Mis ta hind on? Küsis võõras vanamees. Mees kostis. Ma ei taha jänese eest suuremat hinda kui ühe sulase ja tüdruku, kes mind teenivad, aga mind paljaks ei söö. Mitme aasta peale tahad sa kauba teha? Küsis vana peremees. Minu pärast nii kauaks, kui ma elan, andis talumees vastuseks. Aga võõras tähendas, et see kogunisti võimalik ei olevat ja et nad muud kaupa ei võivad sobitada kui 7 aasta või 2 korda 7 aasta peale. Talumees oli sellega rahul. Tule siis tuleval neljapäeval. Too oma must jänes kaasa, siis toon sulle sulase ja tüdruku, kes su käest iial süüa ega juua ei tarvita. Aga põuasel ajal pead nad ööseks vette likku panema, muidu närtsivad nad ega suuda enam tööd teha. Mees oli kolmandal neljapäeva õhtul jälle ristteel. Ta vilistas ja vana peremees tuli seda maid sinna, aga üksi. Ei olnud tal sulast ega tüdrukut kaasas. Sa pead mulle nimeti sõrmest 3 tilka verd kauba kinnituseks andma,
et sa ei võiks taganeda, ütles võõras. Mees küsis, kus sulane ja tüdruk on. Kotis, vastas vana peremees. Et kael kott suur ei olnud, seepärast kartis talumes pettust. Võõras, kes ta mõtteid näis tundvat, ütles. Mina ei petta sind. Ta sasis korra kael kotti ja viskas taku koonla suuruse topi välja, öeldes. Siin on sus sulane. Pikk laia pihaga mees seisis seda maid vanataadi kõrval. Teisest topist, mis kotist visati, sündis tüdruk. Siin on sinu teenrid, kes süüa ei taha, ütles võõras. Nüüd anna kinnituse veretilgad ja must jänes mulle vastu, siis võid koju minna. Mees tegi nõnda, kuidas kästud, ja küsis viimaks, mis uute teenrite nimed on. Sulase nimi on Puulane ja tüdruku nimi on Tohtlane, ütles vana peremees, pistis arvatud jänese kotti ja läks siis oma teed. Talumees läks oma pererahvaga koju. Sulane ja tüdruk tegid iga päev hommikust õhtuni tööd, aga ei küsinud iial süüa. Asi, mis peremehele väga armas oli. Ja kui nad mõnikord palaval suvepäeval närtsinud näisid, siis pandi nad ööseks likku ja teisel hommikul olid nad niisama prisked ja tugevad kui ennegi. Ihnus peremees pani nüüd igal aastal rohkem rahavara kokku, sest et tal tarvis ei olnud pererahvale leiba ega palka maksta. Seda viisi olid 2x7 aastat mööda läinud, nõnda et ainult mõni nädal veel puudus. Peremehel tuli mure, et ta oma teenijad võiks kaotada. Seepärast mõtles ta üht ja teist, kuidas võimalik oleks aega pikendada. Ühel hommikul ta tõusis üles ja nägi, et sulane ja tüdruk veel tööl ei olnud. Ta arvas, et nad lakas alles magavad ja ronis mööda redelit üles. Aga seal ei olnud kedagi. Asemelt, kus nad olid maganud, leidis ta mädanenud puu kännu ja hunnikukese kasetohtu. Äkki mõistis ta, mis olid tähendanud tüdruku ja sulasen nimed, kes vist muud ei võinud olla kui nõiduse võimul puust ja tohust tehtud. Ta tahtis praegu hakata mööda redelit alla minema, kui üks käsi ta kõrist kinni võttis ja ta seal samas ära kägistas. Naine ei leidnud hiljemini lakast muud kui 3 verepiiska. Aita minnes pani ta tähele, et viljasalved olid tühjad ja rahakirst kolletanud kaselehtedega täidetud. Nõnda oli korraga kõik varal lõppenud. Ja ka lesknaine suri mure pärast, ehk ta küll sellest teada ei saanud, et vana poiss oli kägistanud peremehe, kes ahnuse pärast oma hinge temale oli müünud. See oli siis ahnele mehele palgaks, et ta ülekohtusel kombel oma rikkuse oli kokku pannud.